Дидедин чӀал кӀанда заз, жуван хайи диде хьиз. Дидедин чӀал хуьда за, жуван вилин нине хьиз. Дидедин чӀал мез я зи, ширин гафар рахазвай. Дидедин чӀал вилер я зи, экуь дуьнья аквазвай. Дидед чӀалал рахаз хъуьрез, за манияр лугьуда. Дидед чӀалал кӀелиз-кхьиз, за алим тӀвар къачуда. Хайи чӀал, гьикьван гуьрчег я чи чӀал. Инсан паталди ам гьикьван азиз, гьикьван масан я. Хайи чӀал ва эдебият гьар са инсандин девлет я. Ам хуьн чи гьар садан пак буржи я. Дидедин чӀал виридалайни багьа са нямет я. Лезги чӀалаз талукьарнавай мярекат районда тешкилнавай Фейзудин Нагьиеван шиирдин флешмобдалди ачухарзава. Лезгидин гаф, лезгидин кьил, кӀеви, туширни, саби, више, Гьажи Давуд, лезги, туширни, чавайдини бес, гьабурун вири, туширни, къарагъ кӀвачел бубайрин гаф, хуьдай лезгияр. Чи балайри лезги чӀалакай шиирар хуралай чирнава. Ша чна абурук яб акалин. Къачунва зи дамах меци, лезги чӀалан гаф яз хци, авач затӀ валай вилци, бахтунин лувар лезги чӀал, лезги гафар ихьтин девлет, чӀалаз халкьалай гьуьрмет, авайди туш чӀалан къимет, рикӀин шагь дамар лезги чӀал. Виридалайни багьа кас туш, диде лугьуз рахада, жуван хайи Дагъустан туш, ватан лугьуз дамахда. Вун хьанватӀа эгер лезги дидеди, гьадаз чӀалан нек ганва хуралай. Эгер фагьум ийизватӀа келледи, и чӀала туш, дуьз тушир гъа столалай, чириз мас амай вири чӀаларни, хайи тир чӀал алудмир рикӀелай, гьалтайтӀа рикӀел цацар валайни, алудмир зун уьмуьрдин дуьз рекьелай. Къарилугъда ватан рикӀел хкведа, адан къадир чирзава гуз гайила. Яшамиш хьун жуван лезги уьлкведа чирзава са кӀуь чӀехи хьайила. Амай вири чӀаларни заз масан я, алатайла зи дидедин чӀалалай. Зун дидедин чӀалал ашукь инсан я, лайлайдин ван сифте хьайи чӀавалай. Чна чи чӀал чун хуьзва чи чӀалани, дидедин чӀал чирун гьакьван зи легь туш. Лезги яз чӀал тийижир кас авани, аватӀа ам халис лезги миллет туш. Айиб тушни чӀал чир тавун дидедин, эгер лезги яз хатӀ хьанватӀа дидедин, вун кас туш кьван маса миллет бикедин, са чӀавуз вари ви келледин. Диде-буба, вахни стхаяр, и кьадардин чӀалан ширин гафар я, лезги чӀалал рикӀяй фейи хиялар, абур чка руьгьзавай гатфар я. Гьар са чӀалан мертеблувал, деринвал, ам дидедин некӀедик хъваз кӀан лагьана. Диде чӀалан гьар гафунин деринвал чи янавашни дидедин ене ханвана. Лезги чӀал нене хьиз хвейи дидедин кьисмет хьана Регистан яз, ватан яз, бахтад ухшар яядин Куьредин Самур, Къуба, Хакъани са хизан яз. Лезги гафар яяяз кьепӀина, яшвал хьана Керимайин сире яз. Лезги чӀалал легьзи диде рикӀуьна, дирихъ галаз рагъ яхазвай тегьер яз. Зун лезги чикрар газа, сад вирида и гафар. Ихь вун я зи чӀал, я зи виридан цавар. Вун зи рикӀ я, вун зи чан я, вун зи рахун, зи ван я, вун зи рикӀиз масан я, чан зи багьа лезги чӀал. Зун са гъвечӀи аял тир, дидеди чирдайла чӀал. Вун датӀанай герек я, къачузва гьар камунал. Гила за мискӀалар лугьуда, чи аялри жавабар гуда. Буба туькӀуьл, диде кӀеви, бала ширин. Вуч я, аялар? Баркалла. Чи бустанда авайди, агъзур перем алайди. Агъзур перем. Дуьз я. Сад цлал, вад устӀар. Вад устӀар вуч я? Аферин. Лацу кӀвале авайди, хтуьл ипек алайди. КӀуфни вичин сариб я, тӀварни вичин? Баркалла. Жавабар гана. Жуван хайи чӀал хъсандиз чируни гьар са инсандин ватанпересвилин, инсанпересвилин гьиссерар артухарда, зигьин, кьатӀунар хци ийида. ЧӀалав жуван кьисметдай акъатнавай багьа ядигардив хьиз эгечӀна кӀанда, ам аманат хьиз гележегда хвена кӀанда. Агат хъия хайи чилив, винни я ватан, хкаж хъия на пурда аватай са къван. Са югъ ава къариб чилел, амукьдай шефил, рехи яз кьил, зайиф яз вил, дарих яз гугьул. Хкьизава ватандин хур, веледрик вучин, цӀигел хьана бубадин ван, гелерик хъцин. Лезгидин гаф шумуд йис я хквен тийиз вири къванени, я тахьайтӀа руьгь амачир кьуру танени, куьн дидейрин къарибулухриз хвейиди тушир, чиликай кӀвач атӀуй лугьуз хвейиди тушир. Бес гъам чӀугваз халкь хьанани диде бинедилай, шумуд диде вил рекьелаз фена дуьньядилай. Агат хъия хайи чилив видни я ватан, хкаж хъия на парудал аватай са къван. Зи лезги чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз, хуьда за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, шадвилелди гъиле кьадай таратӀ хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агуд за вав на чиригь, лезги чӀал, хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахда авай гъетер хьиз. Ван аваз хьуй чи дагъларин рекьера, аялрин чӀехибурун рикӀера, лезгинкадин макьам галаз чи гафар, бахтлу хьурай куь гьар са югъ, лезгияр. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я лал, рагъ я вун, нур вегьезвай тӀал, уьмуьрдин гатфар, лезги чӀал. Къачуна зи дамах меци, лезги чӀалан гаф яз хци, авач заз валай верци, бахтунин лувар, лезги чӀал. Урус чӀални чир аваз хуравай, чир аваз амай чӀаларни, багьаз авач дидед чӀалавай, гайид ана, нине, анаярни. Лезги чӀалал ацукьнавай кас я зун, ам зи диде, буба, вахни стха я. Сад Аллагьди бахтар ганай кас я зун. Лезги чӀал за къадим тарих рахая. Зи хайи чӀал я лезги чӀал, давур фенвай зегьнедиз, зун ам хуьда чи йис-йиса, мусурмандин мекки хьиз. За зи чӀалал дамахзава, ам виридалай бугь я, гьамга яз хьиз булахдавай, ширин я ам, михьи я. Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Ша, агат куьн гьадан къвалав, ам са рагъ хьиз чими я, адак гьахьтин нурар ава, къуркъушув ракь цӀурурдай, гафар хцӀи турар ава, шумуд тарих чӀугурдай, жегьилдин гаф куьнедай къвез, къузадай тӀуз хъфида, лезги чӀалаз бинедай квез эверда чин, экуьда. Лезгидин гаф, лезгидин кьин, кӀеви туширни Шаргир, Виче, Гьажи Давуд, лезги туширни Туькайдини бес, гьабуру иви туширни къарагъ кӀвачер, бубайрин тӀвар хуьдай лезгияр. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад. Вирт хьиз ширин заз эметин лезги чӀал. Лезгидин гаф, лезгидин кьин, кӀеви туширни Шаргир, Виче, Гьажи Давуд, лезги туширни Туькайдини бес, гьабуру иви туширни бубайрин тӀвар хуьдай лезгияр. Лезгидин гаф, лезгидин кьин, кӀеви туширни Шаргир, Виче, Гьажи Давуд, лезги туширни Туькайди, гьабуру иви туширни тая ата-бубай, бубайрин тӀвар я. Зи лезги чӀал, закӀалай са багьади, чуьзва за жуван вири нурара. Зи лезги чӀал, закӀалай са багьади, чуьзва за жуван вири нурара. Дидедин мез играми зи алади, хуьзвайди уьмуьр. къугъун кьиле тухуда. Эцигда стулрал кьве бармак. Гадаяр мани кутуна элкъведа стулрилай. Мани хкягънамазни кьве гадади къачузва бармак. Вуж фад агакьайтӀа, гьабуру рушаризни ша лагьана кьуьлер ийизва. Насиран къачуна Агьмадани. АлукӀзава бармакар кьилел. Гила чи гъалиб хьайи гадайри рушаризни ша лагьан кьуьлуьник са кьуьл ийизва. Гьуьрметлу диде-бубаяр! Лезги чӀалакай чун гзаф рахазва ва кӀвалахни тухузва. Амма кӀвале гузвай тербиядин мана мадни артух я. КӀвале ийизвай рахунар хайи чӀалалди ая. Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Ша, агат куьн адан къулав, ам сарагъ хьиз чими я.